Nidang ni suasin i um ding a, limel sawlsang i leng ding. Saumang nunnuam kuam bang luahna, kua bang in lai ngai kua, thangvan dawn i tung ciangin, leiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Um kua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. I mainawtna lai lungdamna va bang leng nuam in ci, thangvan kan kil i tun ciangin, khamvang khuapi i mu ding. Thangvan dawn i tun ciangin, leiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Um kua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Zan ni suasim i um ding hi, zan ni suasim i um ding a, limel sawlsang i leng ding. Saumang nunnuam kuam bang luahna, kua bang in lai ngai kua, thangvan dawn i tun ciangin, leiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Um kua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Mainawtna lai lungdamna, i mainawtna lai lungdamna va bang leng nuam in ci, thangvan kan kil i tun ciangin, khamvang khuapi i mu ding. Thangvan dawn i tun ciangin, leiteng le lai lungdamna ngah ding hi. Um kua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. ciangin, Mosi le tuuno la sa dingin, Jesu tawh mang tawntung ding hi. Ka sin sungah lungdamna dim, leitung sawtpi om lo. Jordan gunpi kilawh kangin, lungdam in ka tung zo. Tua gam nuam sungah ei i khawl ding hi. A nop tawntung gun dan lam i pha nung ciangin, Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Kei le guai ute naute, tuni takin ah mite theihsa bangmah in ah, Nu Muangnu i u sanggampa, i sanggampa nusiatna hangin mite i zak peuh ciang ei teng hih bangin ah, amau hehnem ci dih maw, tha pia ci dih maw, mite hih bangah itna tawh i vekpi in kikaikhawm in mite hih bangin ah Pasian mainoi ah amaute tawh tha la khawm dingin ah ei teng khempeuh itna hong pia i biak Pasian masa in ah minthanna tang ta hen. In pai mal kim zong Topa thang thupha hong pia ta hen. Ci-in tuni takin ah i hun khempeuh kipat nadingin ah Upa San No in hun khempeuh ah na thungetna neihsan dingin Jesu min tawh sam hi ni mite. Hun apna nei ni mite. Inn a sang bela hong cing hong kem a nungta kong biak uh Pa Pasian aw, tuni-in Topa mihing lam pan ka lamet loh kawmkal laitakun pawlkhatte a dingin ka u ahi, pawlkhatte a dingin a pu ahi zongin, Topa, pawlkhatte a dingin Topa aw, nangman a sanggamte ukap i hong nusiat laitakin ah leitungah tawlkhat a khualzin sungin lungkhamna, mangbanna, natna thuak khak hun om kha mah ding hi mah ta se leh, tawntung nangma kiangah lungnopna, khamuanna, a nasapnate hangin a thakin lungdamna kong puak masa uh hi. Ci le sa tawh nungta ka hih manin Topa, hih bangin ah hong nusiatna hangin ah a dah a kap sanggam u le nau inn lam a om ahi, a sanggamte, ama tungtawn na piaksa tate ahi zongin ah Topa, a dah a kapte a dingin thu hong ngetsak ung. Tua bek tham lo hih tengah om ahi sanggamte, tute a ding zong thu hong ngetsak ung. Nangman amaute lungkhamna, mangbatna le a dah a kahnate hehnempa Kha Siangtho Pasian in a mimal kim Topa nangman hong hehnepsak ngiat ta in. Nangma kammal tawh kihanthotna Siapa Patmuk le kam pan hong luangkhia na kammalte tungtawn Kha Siangtho aw, nangman amau innkuan inn lam ahi zong, hih lam ahi zong Topa nangman hehnemna kammalte hong luangkhiasak ta in. Lungdamna khempeuh gawmkhawmin a kigel thu le hun le vai khempeuh Jesu Khrist min suangin na khut suang ngap ung Pa Pasian aw. En, hih thu i zak ciang mite i vekpi lungnuam lo, ukap zong ci leng kum 46 i cih pen mite khangno mahmah lai ci ni. In a diak a tu laitak kei bang ka lungsim sukha pen Kawlgam ah i Covid tawh lah hi, i gam paizia tawh lah hi, mite in sihna takpi zong a nuam takpi a kisi thei lo ci ni. In a beisa ei um lai khawng ci mai ni in, i nusia i nu le pa sanggam a om hangin ah ni thum bang, ko kham lam bang hi leh ni thum bang hi lel e maw, lungkim tak ma kitu hi lel ci ni. In nuam tak ma kivaikha, nuam tak ma kitutpih ahi hang tuhun pen a diakdiak in mite i vai Kawlgam, i gam vai tawh i zong vai tuamtuam tawh misi takpi a nuam tak kisi thei lo in leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng, puakhak mahmah dih mite, innkuanpih sanggam u le naute dih puakhak mahmah dih. Ahi zongin ah, Lai Siangtho sungah Thuhilhna lian 9 kim a mite, a lian 9 neu 12na ah, mihing in ama hun ding thei ngei lo hi ci mite. Thang a awk vasate le ngen a awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi ci mite. In bang bang hi zong i nuntakna ei neih hi lo, ei gelkholh theih zong om lo. A gelpa gel bang i zuih theih dih, ei i biak Pasian a nei i hih manin ah tunin i theih loh laitak ahi zong, i lamet loh laitak ahi zongin ah i tuah thute om hangin ah, bangbang ahi zongin ah Job nuntakna, Job in zong a nuntakna khempeuh a neih le lam a tate a bei lawh khit nungah zong khuamial in ka mai liah mah inteh, ahi hang kei lametna Pasian hi ci mite. In Pasian suak kihenhem ah Job a lian 23na, a neu 17na sungah, khuamial in ka mit a mialsak hangin keima kihtak pen khuamial hi lo a Pasian ahi hi ci mite. Tua bangmah i upna sungah khuamial ahi mite, sihna ahi zongin ah tulaitak dahna kahna lunggim sinkhamna in i mai in liah hangin ah i lametna Pasian mah hisak a, tua dahna kahnate sungah tukcip lo a Pasian mah en a thailak dih ci-in teek innkuan bangkuate tawh zong kihanthawn nuam hi ni in ah, ci-in i hunte a paidan tawm gen to ning in ah, tu-in ah innteekte amau a gen nop bangbang ci ni, sanggampa tungtawn ah a gen nop bangbang le tua ciang innteekte tawh a kizom u le naute a banbanin a sam hi ni in mite. Tua khit ciangin ah ei mimal khat kim in hanthotna ahi zongin ah, thapiak nopna ahi zongin ah a kizom to in ah a sam hi pah ni in maw. Tua khit ciang lamakaite hehpihna tawh la khat telsak hen la, i vekpi in dingin ah la khat sa in ah, tua ciang Sia Khai Boi in innteekte dingin ah thu ngetsak dingin ah cial hi ni in ah, tua khit ciang i vekpi a tu kik in siapa in ah hanthotna ahi zongin ah, hehnepna, hehnep thapiakna ahi zongin ah, aman hun tawp dong thungetna tawh aman hun khempeuh zop to nadingin ah i hunte tua bang pai to hi ni cih gen nuam ing. Tu-in ah innteekte mite banbanin sam hi ni. Lungdam ei mate, ko i dah le kah thuak laitakin ah hong hehnem dinga hong pai mimal khat kim i biak Pasian in ah na sup na bainate uh thupha tawh hong thuk ngiat hen aw. Ka u Kap thu tawmcik hong gen nuam ing. Ko unau sagih lak panin ah ka u pen a thumna, a thumna, pasal thum le numei li hi in, pasal lak panin ah ka u Kap pen a u penpen hi. Thungetna nong phawksak ding vuah, inn lama a nusiat a zi le a tate nga ding mahmah maw, thungetna nong phawkpih leu cin, a lawmnu pen hih tengah Kawkawi maw, Patawng Kawkawi a u pen ka u Kap i a zi hi maw. Amau ta thum nei in ah, tanu mei thum, naupangte zong neu thei lai peuhmah in ah, ka u Lunte nu tate nga ding mahmah thungetna nong phawkpih leu cin, tua lo. Ka nu zong nungteng dam lo i si le zato a kipuakin a lungtang khawng datman khawng kizah in a zatui khawng nene in ah ka nu zong a dam loh kawmkal ah hih bangin ka u nusiatna hanga dam lo semsem hi het lo a, a nek zatui zatang tungtawnin a dam siangthona teng ngah ngiat nading maw, ka nu a ding thungetna nong phawkpih leu cin. Tua lo hong pai mimal khat kim tungah lungdam mahmah ing e. Lungdam ung, kote hehnem dinga hong pai, ko i tha an thuk di leu cin ah, mi khat zong mu lo phial ding un ah, ahi mah ta se leh ko maitang ngen lo in ah, na zahtak Pa Pasian na zahtak unau hangin, nasem gim le tawl ing ci lo in ah, biakinn mah nong zuan uh a, nong hehnepnate uh hangin ah, a neu pen pa lian pen dong tungah lungdam thu hong ko masa ing. Tua lo in ah, U Kap, ka U Kap thu pen ken ka tel mahmah khat ah pen, amah kamtawm mahmah, omkhawm leng zong an ne leng neu maw, hi ziau. In ah, kamtawm mahmah khat in ah, ka telkhial ahih kei leh khua sungah mi tawh kitawng ngei in zong ka om kei phial hi maw. In, kamtawm mahmah khat ahih man in, amah pen a thunuam mahmah khat hi cih khat pen tel mahmah ing maw. In ah, tua lo, tu laitakin ah, a sanggamte, a u, a nau, Aizawl ah nih, a naute nih, numei nih om in ah, tua zong amaute zong a thuak zawh nadingin ah Pasian tungah hong thumsak un. Amau zong thuak hamsa sa mahmah hi cih hong theisak sawnsawn ing. Amau zong Aizawl pana a u a gim cianga ciah nuam ing ci-in ah, a ciah sawm mawtaw khawng a dawp leh lamkal ah mawtaw pai lo i cianga, Kawlngam lam mawtaw, Tedim lam mawtaw pai lo sawnsawn in ah, ciah nuam mahmah in ah, ciah thei lo khat suak in ah, tua cianga a u numei khat bel Zangkung ah om in ah, a u numei zong a gim a cih cianga ciah in ah, a cianga bus om hi lo in ah, hih van pua mawtawte tuang in ah ciah teitei in ah, a u in ni khat zani, zanhal ni a tun khit cianga tuni ciangin ah a lungkim hi diam maw, a man in ah hong nusia, tuni ciangin ah hong laitat hi ci. Tu sun 12 laitakin amau kiang pan zan 11 khawng suak inteh in ah, laitat lian in ah, Pasian thu ah zong kikhawm khawng zong belh mahmah hi amah maw. Tua ciang veng le pam ah zong a thunuam mahmah khat hi cih ka telna ciang hi. Tua lo in ah, mimal kim in ah, i sung mun ah hehnem a hong pai a, na thatang bek uh hi lo in ah, veitawi taktawi in ah nong paina uh hangin ah Pasian in ah a zah tampi in ah hong thuk kik in ah, na gim na tawlnate uh thadimna tawh hong thuk kik ta hen cih tua teng hi inteh, lungdam mahmah. A dang om pak nawn lo maw? Na kei vekpi in dingto ni in mete, la khat sa in ah, tua khit ciang Sia Khai Bawi inntekte ding in ah thungetsakna neihsa ni cial ni. A nop cih dan nop tuak zenzi. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa, ka puante ka len ding hi. Tunin Topa samna, a aw nemna zak leng, na lungsim khauhsak ken, Jesu zuan vo. A lian mahmah gupna don lo in om lecin, mawhna dan tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Aw tua lai mun nuam, lungsim ka ngaihsut ciang, a nop cih dan nop tuak zenzi. Tua mun ah Thungetna nei ni. It tawp lo a hong it a, ka nuntakna uh hong cing hong kem den kong biak uh Topa Pasian, ka nuntakna uh nong lak tak ciangin ah kote mai-ah hong dawn dingin ka sanggampa uh Pa Nang Lian Kap, Pa Kap nuntakna nong laksakna hangin Topa, leitungah a nungta lai ahi a nu ahi a, a sanggam, u le nau, beh le phung, pawlpi mi, veng le pamte, hehnep tutpih in ah Topa Pasian, hih mun panin ah nangma kammal tawh kihatthot nading ahi zongin, thapiakna ahi zongin, Pa Pasian, hih Columbus leitangah a om a sanggamnu, Nu Muangnu te nupa tungah hehnep piakna tuni-in ah Topa, na mainuai kong luikhia uh a, kote kihehnepna ahih leh Topa, leitung ci le sa tawh kihehnepna ahih manin cingtak zo lo, kihehnem zo lo ka hih manun, Topa Pasian, nangma nong hehnepna, Huhpa Kha Siangtho hehnepna kisam ka hih manun, tuni-in ah Topa, Nu Muangnu ahi zongin, Pa Kam Kok ahi zongin, amaute tungah Topa, nangma kiang pan hong pai hehnepna a kicing penin ah nong piaksak nadingin ah nangma tungah thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah Topa, Kawlgam leitangah a luanghawm tawh Topa, vaihawm lai-in ah Topa a om u le naute ading zong Topa, hih mun panin ah thu kong ngetsak lai uh hi. Pa Pasian, a luanghawm zong Topa, han a tuh nadingte ahi zongin, vaipuakna, vaihawmnate khempeuh ah Topa Pasian, nangman vai na hawmpih inla, hunte hoihin Topa, hunte zat nuamin, khuahunte a kipan, kim le pam pan buainate om het lo a, amaute geelna bangin ah Topa, hunte a zat toh theih nangun zong hih mun panin ah thu kong ngetsak lai uh hi. Pa Pasian, bek tham loin ah Topa, tu laitakin ah Aizawl leitangah a om ahi Topa, a sanggam Topa, sanggamnu nihte ading zong Topa, thu kong ngetsak uh hi. Leitung ci le sa tawh Topa, thuak haksa in ah, lungneu in ah Topa, thanemin om kha ding uh ahih manin ah Topa, na tate tungah nangma Kha Siangtho ompihna na tungsak inla, Pa Pasian aw, a sun a zanin a ngaihsutna uah, a thanem uh ciang, a nasepna uah, inn omna ah Topa, nangma thu bek lungngai-in, nangma ompihna bek lungngai-in, na tate tungah Topa, thathak nong piaksak nadingin ah hih mun panin ah thu kong ngetsak lai uh hi. Thanem nadingin ah Topa, a nawngkaisak thei khangilo nasepna tuamtuamte khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Topa Pasian, Zangkong panin a ciahto sanggamnu ading zong Topa, thu hong ngetsak ung. Cidam takin ah Topa, a sanggampa luanghawm mah tawh Topa, hunte na ngahsak thei a, a ciah nading hunte ah zong Topa, buainate om het lo a Topa, a omna Zangkong leitang a tunkik dong ciang mah zong nangman na tonpih lai ta in. Thanemnate pan Topa, thakhauhnate hong piaksak inla, Pa Pasian, mun tuam gam tuamah a om ama ka sanggampa uh Pa Kap nusiatna hangin a dah a kap mite khempeuh adingin Topa Pasian, nangma kiang pan hehnepna a kicing pen na tate khat ciat tungah nong piaksak nadingin ah thu kong ngen uh hi. Pianna nu ading zong Topa, thu hong ngetsak ung. Na tanu thupha hong piaksak in. Leitung kum zong Topa, tamta ahih manin lungneu kha ding hi Topa, thanem kha ding hi. A thanem ciangin ah Topa, nangmah na kilak inla, nangma kiang pan a pai Topa, thathakte ngahin, Kha Siangtho in na hopih in. Zan ciangin Topa, ihmu nop tawh ihmu in, an nek tui dawnna ah, an kam limin Pa Pasian ante ne zo a, cidamin pumpi thahatin thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, hih tungtangah Topa a buai, nasep silbawlna a kem, a nuntak lai-inah a kem u le naute gimna tawlnate khempeuh ah zong thathak na piaksak inla, hih luang hanginah Topa a sum a bai na tate adingin zong Topa, khat ciat tungah nangma kiang pan hong pai thathakte, thukikna Pasian na tate tungah thupha hong piaksak kimciat ta in. Tuni-inah Topa, hih mun paninah nangma kammal tawh kihatthotna Topa kammalte zong za ding ka hih manun, kote ading ahi a, a dah a kapte ading, a diakdiakinah hih munah Nu Muangnu le Pa Kam Kok ading thahatna, thathak ngahna, nangma thu sungah zungthuk khak semsemna hong hisak inla, Pa Pasian, kote kihehnepna sungah nangma Kha Siangtho inah mun nong lak ngiat nadinginah nangma tungah thu kong ngen uh hi. Ka hunte uh a kipatna le tu ciang nong zawhpih mah bangin ka neih lai uh hun om laite khempeuh ah zong Kha Siangtho mah nong tonpih a, zan hunte ah, mailam hunah Topa hih hanginah dahluatna, kahluatnate om het lo a, nangma thu sungah a kihehnem siam kimciat dinginah na tate khat ciat thupha nong piaksak nading deihin, hih mun paninah na Tapa Jesu min khat bek suangin thu kong ngetsak uh hi, a vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tu zingsanginah biakinn mai khawng ua i phaite bangte tan inah ka buai mahmah laitak phone pai inah TV gol mahmah mek ka pauh thei lai dia ci kha lai sai. Tua hi ba kei zinga kipan ka bil thakthak cina. Nuam peuhmah. Nuam peuhmah. Tua tak cianga suninah i Zomi refugee vai maban khat hong om bei inah, a diakdiak inah nungak tangvalte a dingah good news a pen na lawm ngaihte uh sam thei a manlang ang tung ding. Sa he ve. Na lawm ngaihte uh, na darling te uh maw? I nupi papite bel pha lo maw? Tua tak cianginah zi ai kei le pasal ai kei le nu le pate zong sanggam laizomte sapna pen a manlang a sap theih nading cinah lampi hong om inah i kasente ci ai zong, lawm le gual, mipi sapihte, khuapihte cihte pawl bel manawt toto lai ding hi vak inah Ohio Senators a thetlodaw makaite tawh zong sawt lo kimuh theih nading lampi hong om inah Facebook ah tangko ding ka hiam ci ngaihsunsun ah ka phone lah zingsang ka zat tampi na battery tuan kawm. Tua le sun 12 le lang khawng phone ging kaukau inah kamkok hi mawk, kamkok inah. Bang va mia pakok cin. Inn lam pan a thu khat ka zak uh. Lemhet kei vio cina. Oh, bang thu hi mawk ci um kei si nge na greetings cina. Cingcing Upa in hong nusia ci lai lo. Cingcing upa nei kei ve aw ci. Cingcing upa ci. Cingcing upa ci. Ngei pana aman ngaihsun kik, Cingcing nu i upa ci. Aw, ai bele ci. Cingcing nu i upa ci le bele. I mah va kei tua, man za mah va kei ci na. Tua hong hi va ca, good morning het kei ve le cin. Bang le bang le ci amah zong sungpipa hi mawk ai cianga. A nasep thak a lut zawh zong sawt nai lo, call off ding hi lian ai cianga. Tua ai thei bang call off inah. Ciang siate upate ai thei bang inah va del inah. Tuni tak inah ei pawlpi mi u le nau kuamah peuh bang inah hih bang inah, a u pipa uh, a u Kap i hong nusiatna hang inah hehnepna hun khat a nei thei hiang ci masa inah gen nuam ing. A kum i et ciang kum 46 cin ka dip ngeng na vat leuleu inah. Bang phawk hiam cih leh 90 le, 90 le bang kum pan hi ding hiam cih leh 92 khawng pan hi dia. Bill Clinton i kumpi sep a sep cil inah kum 46 ahi ve. In a man tam nih a kizom a sem cih leh. Aw, kumpi minthang mahmah a mel hoih ngiat cia USA numeite i me piak pa hi lai ve. A naingan zi zong pa nai lo, a mel hoih sa ngiat in numeite me pe ngeingai kumpi ngah dan ahi. Clinton mah. Tua inah hih a mel hoih tha hoih mahmah lai a kithawisan khat kumpi pa Bill Clinton i kumpi suah kum, kum 46 hi mawk ta maw taw. Tun ziah a u Kap un ah leitung nuntakna bei cih ka ngaihsut ciangin ah ka dim ngekna mahmah in ah, aw, mawk peuhmah cin. Tua ciang Nu Muang Nu Khiang dong leuleu in ah bangci, kei bang tan 8 dong khualamah a kician a om kai cianga, i upmawh gengen sangin ah a kician man dong leng kikhial lo zaw cin ah kician man dong ngiat. A zi kua hiam ci, kawi i u nu ci, sawn, sawn om a taw. Tua le nau bangzah nei ci, thum, kum bangzah ci dong in neu lai mahmah. I ngaihsut ciangin ah ngaihsut hak mahmah hi. A nu in ah a tapa a muan pen Zo ngeina hi leh innpipa inn luah ding, inn luahpipa a nu in ah vui ding cih pen a nu a dih pen bangzah tan haksa ding. A naute a sanggamte bangzah tan haksa ding cih i ngaihsut ciang tuni in ah i khasiat suak mahmah. I biak Pasian tungah zong i dot ding thu tampi tak om hi ci-in ah kei bang amau mun panin ah ngaihsut haksa mahmah, thuak mahmah ding hi ci-in ah ka muhsak hi. Ei u le nau pawlpi mite in zong innkuan khat i hih manin ah hih thu i ngaihsut tak ciangin ah a nu dinmun a ding ahi zongin ah a zi le a tate dinmun a ding ahi zongin a sanggamte dinmun a ding ahi zongin ah haksa mahmah ding a. Amah in en lehang kum 46 ut in ah hi leh utna het lo ding. A sep nop, a bawl nop tam mahmah ding. Amah pen thudik mahmah in ah kuamah kitawng, kuamah tawh kitawng ngei lo ci lai sawnsawn in. Te naute, khat veivei midikte khawng khansau lo zaw sop cia cia heuh, tawm heuh, gilo pian heuh kisam tam cih deuh, cih ding lai sam lo. Cih ding lai sam lo. Midik kuamah tawh kitot lam thei nai, thei ngei keng ci. Kum 46 a nuntakna Topa'n laksak ci pen ngaihsut hak mahmah kha ding. Bang bai zongin ah i nuntakna pen Pasian i ciang tantan, Pasian i hong sehtan ciang lian bek mah na na hi hi cih pen kilang mahmah mawk hi. Kilang mahmah mawk hi. Tua ahih manin ah a Lai Siangtho in ah ci leng, mihingte kum in ah kum 70, cidam le hang kum 80 ci-in ah, tua pen a huampi a genna hi. Lai Siangtho mun tampi tak en le hang i nuntakna pen a manlan dan le a tom dan pen na tampi tak tawh na na genteh ci ni. Tuate gengen nawn kei ni in ah, tom mahmah ci mai ni. En i hun ding thei lo i hih manin ah, tuni in ah nang le kei in ah i lungngaih khop ding thu, Topan alert, hong phawksak hi, hong phawksak hi ci-in ah gen nuam ing. Nung deuh mah in ah, ya, koi lai state hiam aw khat, i ZIUSA genvai Pu Mun Mang in hong khai in ah, aman bel mipi tungah a khah ahih manin ah, inntekte deihdan maw, ama zundan hiam thei khang in, a hoih thei thei hong gen in ah, ahi zongin ah i bulzak kik ciangin ah, amah le amah, amah le amah kisawm lum. Zomite hi, nang le kei mah tawh i pau a kibang. Nang le kei dan mah in ah gam nihna nawk in ah gam thumna ah tungin haksatna tuamtuam nei kha inteh, nupa kal zong thei kha inteh, innkuan sung tate kizopna zong thei kha inteh, nasep silbawl vai zong kha inteh, bil vai zong kha inteh, pau le ham haksat mana zong thei kha inteh, a hang tampi om kha inteh. Ahi zongin a kitel in ah amah le amah, amah le amah kisihbawl hi zen ci, ngaihsut ciang lungngaih huai ding tampi tak om hi. Nung deuh mah in zong tuma kha khat lai in ah i vekpi phial in thei ni, Tennessee ah, Tennessee ah sushi sai hoih mahmah, hoih mahmah. Sushi Boss, sushi kum 7, full time, 7 days a week sem ing. Tua tak ciangin ah Columbus ka tun uh ciangin ah a ming kei behlap-lap ciangin ah ken part time a sem in ah, sianu in ah full time in sem toto in ah, a kigawm in kum 10 bang. I sai hoih le pen i company te in ah piahtana hong zongzong ei ve. Teng nuam hi ta. Ama franchise tun tun a sai hoih pian le 30,000, 40,000, 50,000. A hoih mahmahte bang teng khat bang mansak tawh. Franchise. Tua sushi business, tua sushi sai sep theih nading permit, sep theih nading tavuan kiluaina ciang bek pen a 10,000 bangzah a teng nangawn man zen ahi ve. A van man cihte pa nai vet lo. Tua franchise leina bekbek. Tua hi ciang i sai hoih pian le i company te na pen na i pai a, ai kei le a ni tawm a i sai teng thei mawk ai ciang i sai hoih pian le pen amau khat tungah na na zuak ziau le teng khat ngah nang. Ai kei 30,000, 40,000, 50,000 ngah nang hi mawk ciang. I mawh hong zongzong hi mawk hi. I mawh hong zongzong. Hong ngah lelet hi ciang. Na mahmah hi. Kentucky ka sep lai na, Kentucky ka om lai bang ciam ci leh, sun nai 1 ah sai sung om hiam phone set. Nitak nai 6 a ciahna hiam phone set. Ka hand phone thei napi in ah sai phone tawh set sai. Tua tak ciangin ah company ai ama i rule dan hi level. A ken le hong pai le pen, hong pai ding uh ciangah cute na zaksakna hi. A sawtna ciangah pen bel hong mawh zon nuam, hong man nuam ai ciangah ken khol lo khawng hong ambush mawk hi ve. Tua dan a hi. Tua tak ciangin ah, hih pH in ah, i vinegar le i buh hawm dan a chusa, a risu man maw man lo cih dan. Ahi zongin a tomtom ciau ni. I mattan buh hoih taka hih maw hih lo, um a at maw, ai kei le ahi taktak a at maw cih khawng zongin ah. Tua tak ciang health department te Chiang Mai thanah te in ah kha khat a khat vei bang sitsi in ah, A vot dan man maw man lo ci ahi zongin ah, siangtho maw siangtho lo, sanitizer zat dan man maw man lo ci hong sitsi. Store ten zong complain thei lai ve. Khatvei pen hiah cucumber khawng, wasabi khawng pen, allergy neite bang i nak khawng khawh to veve in ah, hak thei khawng ci kha in ah, hoih takin ah na nunglam hek kha lo in ah, ki-ip zo lo in vik kha lecin hong ngal muh den leh hong tai thei. Tam mahmah ci mai ni. Tua ahih manin nunga hiah Tennessee a thupiang i ngaihsut ciang, thuak zo lo, a sai kiteng, thuak zo lo. Inn a ciah sai a lut kik, vik phei mang hi mawk ahi ve. Vik phei mang hi mawk. Mi 15 hi mawk khat mah tawh kaplum. Cih dan i ngaihsut ciangin ah, lauhuai mahmah i nuntakna, i nuntakna America leitangah sipawi semte zong stress, lunggimna, nasem a van gik tam mahmah. Hau semsem leng zong tua dana i ngaihsut ding, i lunggim nading, i lungkham nading, ahih kei leh thu nawngkai khawng tam semsem leh kilawmsa. Bang hiam cih leh tua dan mah kizoppih hong tam in ah, tua kawmkal ah mihingte lungsim pen sia semsem ahih manin ah, sia semsem ahih manin ah, liam taka i kigin leh i pilvang mahmah kei leh pen i lungsim, i lungsim pulai in ah a kikhutkhial vat thei. Ei le ei zong kikhutkhial thei. Kim le pam a mi khat peuh, nih le thum peuh tung a kikhutkhial vat thei thu hi maw? Cih khawng i ngaihsut ciangin ah, tu laitak, tu nai-a thupiangte ka ngaihsut ciangin ah, zohtayet, suddenly, zohtayet a thupiang pawlkhatte hangin ah i lungsim sukha mahmah in ah, tuni-in a diakdiakin ah Nu Muang nute, upipa, a u Kap i nusiatna tungtawn ngaihsun lehang haksa mahmah dingin ah lungsim hong nasak mahmah hi, i lungnommawh mahmah hi, hong phawng kha mahmah hi ci-in ah a masa gen nuam hi hang. Kum 70 tung siah bang a si uh ciangin ah zong ahi ding mah hi e zong kici thei pianpian. Ahi zongin ah i nu ahi zong, i pa ahi zong 70, 80 bang, 70 ciang bang dampih in ah hong nusiate bang zong bel kiphal tuan nai lo veve. Bang bai zongin ah kum tawm lai a hong nusiate pen i lungsim hong sukha phadiak, hong lawng kha phadiak cih tua pen bel a kuamah tek i thei a, tuni-in ah hih thu dena i gen teng thu tawh etkak in ahi leng, nang le kei hih America mahmah zong i nuntakna pen i khangno hun ah zong bang lo khat ahi ziau thei hi cih pen a thakin ah i phawk dingah a masa in ah, thu masa in ah gen nuam ing in ah, i Lai Siangtho bulphuh dingin ah Late nambat 116, tang 10 le tang 5-na. Late nambat 116, tang 10 le tang 5-na ah Zo Lai Siangtho le Mang Lai Siangtho bulphuh in ah tomcing tha hong pia nuam ing. Zo Lai Siangtho pen Good News, Good News Version, ahih kei leh Today English Version panin ah a kitei hi in ah, bang na ci hiam cih leh, ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi. Ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi. Hih version in ah pen bang bulphuh hiam cih leh, leitung thu bulphuh in ah gen hi. Tua ahih manin tuni in ah U Kap i hong nusiatna hangin ah, a nu ahi zongin, a zi a tate zong, sanggam u le naute i thuakna pen Topa in hong thei hi. Topa in ei na i sakna pen Topa in zong theihpih hi. Aman zong thuakpih hi. I kahna khituite zong aman hong za hi. Aman hong ngai nginge hi. Ei Zomite bang diakdiak min sial in ah i kah dante, i kammalte pen khuangaih huai mahmah hi. Tua bangah khuangaih huai kammal i minsialnate zong Topa in hong ngai nginge hi. Topa in hong za hi. Na i sakna, i thum i tauna, i lungkhamnate zong Topa in hong za hi. Hong za hi. Pa om nawn lo ahih manin ah a nu le a tate koici nuntak ding? A U Kap i sanggam teng mah zong a lunghimawh loh phamawh a. Tua mah manin ah a zi U Lun ci ve cin maw? Lun i sanggamte mah zong a lunghimawh a kul hi ta. A tanel teng thum i a sangkah nading, a nuntak nading, amau le amau a din theih nading ciang amah ban a nusiat a zi lunghimawh pen kha ding hi. Tua lunghimawhna, thumna, tauna, kahnate Topa in za hi. God hears. God listens. Topa in hong ngai hi. Topa in za hi. Topa in ngai hi. Tuni na i sak mahmahna, tuni i kahna, i thumnate Topa in hong thei a, Topa in zong na sa mahmah hi. Na sa mahmah hi ci-in ah hih i Zolai Siangtho tungtawnin ah tha hong pia nuam ka hi hi. Tua man tuni in ah ei thu um mite in ah hih thu pen tu mahmah in zong a thakin ah phawk ding hang a, tu mahmah a thakin lungngai ding hang a, tua hi kei hen a hi leh, Pasian aw, ka biak Pasian aw, ka up Pasian aw, koi a om na hiam? Koi a om na hiam? Sia J.K. Kam in ah Sia Do Kham hong nusiat tungtangin la hong phuak in, Zomite Pasian aw, koi a om na hiam? Cih lamal hong phuah lian tak ciang pen, oi, hi mah ve in ah, thu um mite a dingin ah hih pen kammal hoih mah hiam aw ci khat. Ko bang lawm ta hi lel ka cia, kei bang tawm. Nana interview na bawl phei ka hi maw. Zomite Pasian koi om na hiam cih ciangin ah i lungkham man, i lunghimawh man, i dah man zong i thei kha in cin ah. Ahi hangah Pasian ei hong taisan, Pasian in i thungetna, i thumna, tauna pen hong za lo, a hong ngai lo, Pasian theih loh kala a thupiang khat pen en, Pasian koi om na hiam a ci tawh kibang e, a thupai ci en leng maw. Tua man tunin ka gen nop thu in ah, tunin ah Nu Muang nute innkuan tha kong piak nopna, tunin nang le kei a nungta Pasian a um, Pasian a muangte in ah, eite i up Pasian in ah maw, eite i up Pasian in ah, He is a God who listens and responds. Amah pen eite i thumna i taunate a hong ngai Pasian hi, a hong dawng ding Pasian hi cih pen i phawk ngeingai ding, i phawk ngeingai ding, tua i ngaihsut ding, tua tha hong pia nuam ing. Tua hi kei maw, a baih ding thu hi lo, dena i cih dan mah in ah. Tua dan mah in tuni in ah a diakdiak ei America leitangah i nuntak ciangin ah sihna zah phial a, haksatna i tuah tak ciang maw, i ngaihsutna bei, a vang bei hanan ci khong tam mahmah hi. Kei bang a i theih lai ciang a thum nuam lo, thum nuam lo, gen gen nuam lo. Im teta ding, thuak teta ding. Pasian kiang pen ka ko ding ci pawl hi. A pawlkhatte pen a haksatna gengen le pen ka van zang ci-in a zang zaw deuh thei khang in tua bel. Pawlkhat in gengen nuam e. Gengen nuam in. Kei bang haksatna gengen nuam lo. Haksatna a tuak kha lo kuam deuh mah ta leitungah. Tua ci ziau. Ahi zong tua haksatna i tuah tak ciangin ah puakhak kisa mahmah hi. An i nek zawh loh hun om hi, i ihmut zawh loh hun om hi, i maitai zawh loh hun tam lua, i kah simsim hun zong tam lua, i lutang nat simsim zong tam lua. Tua ahih manin ah nang le kei in ah tua bang haksatna i tuah laitakin ah i phawk ngingei ding thu in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah ei mihingte i manphatna hong thei Pasian hi. Mihingte i na i sakna a hong thei Pasian hi ci. God is a God who values human life and pain ci. Pasian pen mihingte nuntakna i manphatna hong thei lua Pasian hi. Na i sakna zong hong thei lua Pasian hi. God hurts when God's people hurt. Pasian mite na a sak tak ciang zong Pasian in na sa hi. Na hong sakpih hi ci. Na hong sakpih hi ci. A tawpna i sungah tha ka ngah mahmah. He accepts responsibility. Amen. Aman pen mawhpuak tavuan la hi ci ve. In our community, ei kimkot ah, ei veng le pam, ei u le nau, ei innkuan sungah, ei bawng sungah, ei unau sungah, ei pawlpi sungah Pasian in ah mawhpuak hong la hi. Hong tel mahmah. I thum i tauna, i haksatna hong za. Pasian ei na i sak pen aman na hong sakpih ahih ciangin mawhpuak hong la, tavuan hong la. Tua ahih manin ah hehnepna i cih pen Topa kiang bek ahih lam pen kitel mahmah in Topa in hong sem ding hi. Mawhpuak hong la pa hi. Nang le kei hong piangsak pa hi. Nang le kei hong gumkhia pa hi. Nang le kei tuni ciang hong ompih pa hi in ah ei na sakna, ei tuahkhak thu pen hong tel lua mahmah ahih manin aman mawhpuak la hi, tavuan la hi cih tua gen nuam hi hang. Thu nihna, Mang Lai Siangtho version mah hi. Ama mi siangthote sihna pen Topa mai-ah manpha mahmah hi ci. Amen. Ama mi siangthote sihna pen Topa mai-ah manpha mahmah hi ci. Tuni takin ah Nu Muang Nu kiang ka dot leh ka U Kap pen piangthak hi ding hi ci-in ka um hi ci. Jesu Honpa le Gumpa sang in ah, tua kipanin ah kikhop ding mah zong pelh ngam vet lo, pai tangtang. Piakkhiatna khawng zong hanciam. Khualzin tak ciang zong tua bang, tua bangin ah mi cimawhte tua bangin pawl sungah kisam om leh sungah vai kha tangtang. Mi huh ding bekbek. Mi vei mahmah hi ci. Inn a om leh zong pen kikhop ding, pawl sungah nasep koi a om hiam ci tangtang hi ci. Tua ahih manin ah ei i upna, i lametna in ah Nu Muang Nu i hong genna tungtawnin ah ama lei pumpi ahih leh lei-ah ciah ding a, khuahun zui in ah nidang a dan ni nih ni thum kikoih thei lo in ah zan a hong nusia zingsang nai 10, 11 ciang lei-ah kituh ding a, ahi zong a nuntakna kha a si thei lo, a muat thei lo kha ahih leh Topa kiang, amah a neipa, amah a bawlpa, amah a gumpa Topa angah amah pen i Topa tawh mangkhawm khin ding hi ci-in ah i um hi. Vantungah amah lungdamna pawi kham khin ding hi. Tua manin amah mi siangthote sihna in ah Topa mai-ah manpha mahmah hi ci lian hi. Manpha mahmah. Manpha mahmah. Manpha mawk e Topa in. A sisan tawh a leisa pen tate a sih tak ciang amah tawh lungdam khawm, amah tawh mang khawm, amah tawh sun a zan ci lo. Topa tawh vantung gam nuamah tu-in mang khawm ding cih pen Topa kammal Lai Siangtho tungtawn in thei hi. Tua ahih manin ah i lunghimawhna, i dah, i kapdana, i saknate pen ngaihsun lehang, ngaihsun lehang, ngaihsun lehang. Aman ei zong phawk nawn beek lo ding. Leitung haksatna phawk nawn lo ding. Vantungah nat le sat om nawn lohna mun, lungkham sinkhamna om nawn lohna mun, an duh ngilkial om nawn lohna mun, hih ci zaw deuh leh cih peuhmah om nawn lohna khempeuh a kicinna munah Pasian angah amah tawldam takin a om ta ding cih i ngaihsut ciangin ah bangzah ta in ah ei a hong nusiat a u le nau, a nu, a zi a ta, a sanggamte a kuamah peuh adingin ah hih pen lungdamhuai thu hi mawk hi lo hiam? Mi siangtho, ama mi siangthote sihna in ah Topa mai-ah manpha mahmah hi, etlawm mahmah hi. Precious in the sight of the Lord is death of his saints, ci mawk hi. Tua ahih manin u le naute, a tawpna ka gen nop ah bang hiam cih leh, inn lamah hei haksatna tampi tak kantan in ah, kantan in ah, tun leitung a mi khempeuh i a nopsak pen na mun, a tun nopna mun America leitung a tung hang a, inn lamah ten pen, "Ua, America om ka naute uh, ka sanggamte uh bang a cici mawk uh tam, an peuh a ngawlngawl uh tam," ci khong ngaihsun mawk le bel, en bel nuihsan hi uh hi a khat hi ve. I kiselhna hi lo mah tawh. US a pau siat loh, nek le dawn tawh kipatau nawn lo. Ahih kei leh inn lamah ten ah, aw, a khedap khau kitat leh heu, a khedap khau, a laihna ding sum a nei bek uh, a nei zelzel bek uh tam ci-in ah hong lunghimawh kha leh, lunghimawh khial mahmah kha ding hi. A puan uh a nit tak ciangin ah, a sawpna ding uh satpiang leina ding bek a nei uh diam, vuttui peuh tawh a sawpsawp uh diam ci-in ah hong lunghimawh kha leh, hong lunghimawh khial mahmah kha ding uh hi. Cih dan in ah hih bang tampi tak ngaihsun leng, kei kong gen sang zong, bangci dia hih etkakna a gensiam tampi om ni in ah. Tua ahih manin tuni in ah, U Kap ahih leh Topa kammal om mah bangin a neih Jesu tawh a kimu khin ding ahih manin ah, eite in ah hih kammal tawh thuaksiam ni. Topa Kha Siangtho in ah thuakzawhna tha hong pia hen ah, a nusiat, a nu ahi zongin, a zi a tate zong, sanggam u le naute khempeuh, a dahkap mite khempeuh, hih thu, hih Topa kammal in ah hong hehnem ta hen. I vekpi in ah thu ngetsak nuam hang in maw, i omna ciat pan ding to diam? Te naute, mihing lam panin ah hehnepna in ah tuna ciang hi ding a, ahi zongin ah Huhpa Kha Siangtho hehnepna lo tawh hih leitungah i kikhen tak ciangin ah hehnepna bucing om lo hi. I vekpi in thu ngetsak ni. Pa Pasian, tuni-in Nu Muang Nu i upipa, a U Kap i nusiatna hangin ah, Topa aw, khat le khat leitung thu, vantung thu tawh ahi zong ka kihehnem uh a, mihingte hehnepna in ah Topa hih ciang bek hi. Topa Pasian, hehnepna bucing in ah nangma kiang panin ah hong pai ahi hi Topa. Tua ahih manin Kha Siangtho hehnepna kong ngen uh hi. Kong sam uh hi Topa. Tuni na kammal ka zak uh mah bangin ah, Pa Pasian, leitungah nuntakna kikhenna om tak ciangin ah, na ka sakna uh, ka dak ka kapna uh, ka thum ka tauna uh te Topa, nangman nong za a, nong ngai a, nong dawng hi Topa. Nang zong na na sa hi Topa. Tua mah bangin nang in ah Topa na sisan tawh nong leisa, na tate i ka hihna bangbang uh hong thei Pasian na hi. Nang mawhpuak hong la na hih man ka lung uh dam hi. Hehnempa Kha Siangtho aw, nang mawhpuak hong la na hih man ka lung uh dam hi. Topa Pasian, nusiat i le ngaihte khempeuh maban nang mawhpuak hong la ding na hih man ah ka lung uh muang hi Topa. Na hoihna, nangma kiang pan hong pai hehnepna bucing tawh nangman hong ompih ta in. Topa Pasian, na kammal om mah bangin leitung a nuntak sungin ah nangmah piangsak Pa Pasian, ka Topa Jesu kote Gumpa le Topa in hong sang ahih manin ah mi hampha mahmah hi Topa. Na kammal tungtawnin ah Topa Pasian, mi siangthote sihna in ah nangma mai-ah etlawmin manpha hi na cih mah bangin, tu-in ah kote i upna in ahih leh nangmah tawh mangkhawm khin dingin ah ka um hi. Tua ahih man hih thu ah Topa, a nusiat, a dahkap u le naute khempeuh a kihehnem zo ngiat dingin, hehnempa Kha Siangtho, nangma vangliatna, nangma ompihna hong kicingsak ta in. Pa aw, lungdam ung ei, tu-in ah nong piak inn lum lo lum ciat zuan ding hi ung. Lamdung lamvai khempeuh hong cingkem in ah, zan tawntung nuamtak i mu thei in, zingsang khuavak pha, khanlawh nuam khanlawh pha ngah kim ciat in, ka maban ciat uh ah masuan kim ciat ding mimal khat ciat siam ta in. Jesu min suangin hih thu teng hong ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. A vot le mo om na na neksak vo. Hong pai mimal kim in ah ka ngen ding mangngilh kha nge ding a.